Ber tutwal, ber tutwal, ber tutwal lutuwa uh, ki nino ma tye ni wuno tye nining atamo ni uh, papatte tin ka kit oneno kede bene tye uh, kiwaco ni ngo twong wille wun anga gi ma pe guneno uh, Jimmy i tara pa luo ca ducu no tye kaka eni ki dok ca okene bene no tye i Lakwed TV Tyen otwongo wille-o, man nongo leb acel ocito ci cobbe-o kakare. Uh, wun wutye nining kutyeno ma megwu waco ni ngo? Owek wange i comment section kakany. An ladit di Ben, tyen-ni atye laka kulu kany, man weng paco. Ci dong cucut bene, uh, obitime bene maber ni uh, an kong bene acung be ko i war tyen lawora wek kong bene arot aniang kit atir. Ca okene nongo bene pol kare okuto diyo tyene i warne ni, ci an tin bene ka arot kong iye anong kit atye kwede. Ki gum maber, tin-ni bene lutuwa atye ki panelists ma ceng jwi ma gitye botwa kakany, dong an amiti ajolgi kacel acel. Ka ce gwoko nyo tin pud tyeni me acel ma in itye ka neno kwede Tara pa Luo TV, tim ber. Kono itye nenogi kwene i Facebook, tim ber i liking that page, i following kono uh, profiles mapatpati ma gitye ka kenyo tim ber i following. Ki dong bene uh, ka ce itye gwok ka nenowa ki i YouTube kakany, tim ber i subscribing. Dong pe wek abal cawa, wek acak kelo panelists kacel acel. Dong lamera In itye nining ki nino ma tye ni? Apwoyo tutwal. Apwoyo, apwoyo nene imoro lwak ducu. Nene mit. Thank you, apwoyo. Kara boni ni angeyo no communication mo peke iye. En ero do taro pa luo man kala pa lupur. Ingeyo wan ba generally eh, calo wan i kumalo ka eni no myero kala wa obed green ya pi lok kom pur pien ngom wa tye green en eno do en eno pwoc madit Thank you. Ki woro madit bene oye weke agam ladit professor. Professor itye nining? An atye, an atye maber kono botwu, an apwoyo dano ducu ma tin gubino i wang o i tara pa luo, an apwoyo wun ducu, amoto panelist mukene egini ducu, amoto lamera Robina, eno kodi kodi pa adana gin eno. Kodi pa lyeci. Lyeci. Eyo, ber Yes, tutwal. apwoyo Opwoyo, tutwal. opwoyo bino. South, South Africa waco nga? Watye, watye maber. Ber matek. Yes. Pwoc keken. Bene do oye uh, jol man uh, lamera luramoy. Itye nining? Atye maber, atye maber ata, atye maber ata ladit di ben. Apwoyo tutwal. In itye nining? Ah, Awe atamo awe kon maber ma mwol. Atamo ni kono dogi atamo ni dogi no kore iceo ni apwoyo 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 omera Jimmy ci Angiyo kede angiyo kede lokke ni rwate do moko i wiya so en eno do I'm surprise atamo ni eno ni tye ka timo tic maber eh, pe pe wiya wil kaka kakare Apwoyo winyo ki neno professor eh, An apwoyo lamera luramoy, an apwoyo neno. Apwoyo lamego Robina eh, lamina daa. Eyo. Eh, apwoyo, apwoyo tutwal. Eh. Ki, ki dong bene i Acholi kiwacci ni Ka ce inen dong lutino dong otyeko ma dong dano odonyo i ot liweng, mego aye loro doggola. Mego, an ajolo in kacel ki lutinio ducu ki nino ma tye-ni. Opwoyo matek. Opwoyo. Botwu kunu tye nining? Botwa tye en kot do ki En koyo. eno do. Ya. Ibedo ki rudi ni giri mot kenyo. Wan jo mukene bene watye. Eyo. Be, yes. Ber tutwal lutuwa ki nino ma tye ni kono pe wabitic ki cawa madit tutwal kit ma ceng cwi watimo kwede i Tara pa Luo TV kakany wabiloko lok me tekwaro. Dong tekwaro do. ka kiloko iye aa jo okene aa gin na con mada tekwaro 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 obedo gin ma pe bedo con bene pe bedo history bedo gin ma kubbe kare ki kare. En omiyo tye ni wan wayeko ni omyero walok ki lapwony acel ma tye ki ngec dok bene lok me tekwaro en pe dok iye cen. Tye ka tic bene i kom buk ma koni wan wabinongo lokke lacen. Ci man kono ka ce dong wayekke wabicito wunu i cawa ma nongo wan wabiwinyo lok ka lapwony man ci ka wawinyo ni tap Ci panelists ego-ni gin bene gibidugo ka giloko olo lok acel aryo adek mo i iye. Ci kit ma ceng jwi ipo ni nongo waloro bene macek. Ci amiti panelists. Ber wun wuri nining ki nino ma tye-ni? Man an ladit Ben, kun nongo i yubwa me tekwaro kit ma ceng jwi, an atye i kabedo acel ma kilwongo ni Onyama ma Onyama kono lac ci koni lapwony tito bene i adwol kakany kilwongo nining i kin tite ma nongo en koni bititte. Dong tinni watye ka laro pa luo i kit me neno lok mapat pat ma nongo donyo ducu i lok me tekwaro. Ci tinni an atye i gang acel man gang pa lapwony ma en obitito nyinge amito ami en woro eni bot en wek en otit nyinge kore ki kore ci dong kit ma en an awaco mere title keken ento en bitito madwong ma dukke ki kom en. Apwoyo tutwal ye jo gangi. Apwoyo matek. Atye mamwol. Apwoyo tutwal tye tamo pi oyo i dyekal eni. Ee, amoro wun jo ma wutye ka nenowa weng. Apwoyowu matek. Gang ka lapwony tye maber adada ka in ineno jami ducu polle ki kit ma mitte paco tye weng nirit. Dong a lapwony angeyo koni an atye ka waci lapwony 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 Dano mukene ma tye ka kuro winyo nyingi bene dong tye, lapwonye ni nyinge anga? Ki dong lapwonye bene obedo anga? Ka kenyo nongo dong tye. Ikonyowa ka kenyo nining? Apwoyo. Apwoyo. An nyinga Okello pa Layeng. An awod pa Okello pa Otieno ma latin rom, anywale rom. Pa neya tye i patiko pogwenyi ma ginonge i Latwong i Awac Sub County. Atye kwene dong ki mwaka pyerabicel pud abwoto tic mwaka mukati. Apwonyo dong pi mwaka pyerangwen an acako pwony ki mwaka pyeraryo. Nongo pud atyeko ci gibino gigama agama ki gang ni lapwony ka imi latidi ni kong ocit okonywa ki pwony wek inge leb munu mada. Ci acako pwonyo leb munu ki mwaka pyeraryo amedde dong ki kwan inge pwony i praimari acako dong pwony i cinia. Ma dong amedo rwom kwanna. Ka dong ma dong agiko eni onongo dong atye lapwony ma tye ki digiri. Ee, an apwoyo mere matek dok acuko cwiny jo ma gitye i dog tic giti tic ki diro, ti tic ki mwolo, ti tic kit opore kwede ki ada wek bene ka dong ibicopo ineno ngeyi ci iwaco ni, 'Umm, olo atimo gin mo. Lapwony kono ka in pe ingeyo en, en obedo ngat acel ma i lok me tekwaro en ngene tutwal dok bene obedo dano ma maro lok me tekwaro i redio, i karatac, TV, kabedo ducu en i lok me tekwaro rwomme tye lamal tutwal i ngec ma nongo en tye kwede ma poko bot dano. Dong lapwony, ka ni an apeny in ma lukke ki lokke eni, pingo mumiyo in imaro tekwaro tutwal? Lokke tutwal. Gin omiyo an aketo cwinya iye tektek pien wora obedo leka atoli. Ci dong tye leka moni ma gilego ya, ni wora obedo i kom patri en kare ma pud watino ca-ni, wora obedo i kom patri i kom Wot ki i kom tipo maleng. Pat eni bene atyeko tamo ni pe dong anongo niang. Ci dong ka dong kigamo kigamo ni kit okwongo bedo con kombeddi ojwi wa pi naka. Ci kit okwongo bedo con-ni cakke nining? Ka ma acako jee ki tam ma iye eno ma i kare ma adonyo ka kwan me doko padi i ceminario nongo pud atidi mo. Peny abedo dwong me bot padi. Ngo mucakke con-ni? Kit okwongo bedo con ocakke nining? Onongo gin ango? Ci dong ma dong awoto ki dongo, ma bene dong abwoto ceminario, abedo ki ludito, abedo ka pur bot adana, pien adana latinne mo ma laco mucung pe, ci an latin anyare i Purogo pa i co. Ci kare ma dong gwanona odoko apur poti gwanna madwong ki nying kwan ba. Ci dano onongo ni ka en ecat gwanna epur gwanna ecate cate pe obikelo cente ma an amito-ni. Twara eted kongo. Obedo rwatte ki kit tam ma kombeddi ladit lobo waco ni ya value addition ni. Pe icat gin moni ma kome kong iyubi. Ci ka dong adana ocako tedo kongo, kongo tiko bedo gangwa. Otyeno en omine ki jo madongo jo ma dong gidito tye ki likwayogi dong gibino ka namo en bot ka mat. Ma dong giloko i kingi, an dong awinyo gira, ayubbe ki dong mac. Cawa mukene ka pud anongo lokgi ni mit, ce dong kongogi otumo, dong dong gimito den, dong gimito den bot dano. Dano dong kwero ni ango in miya, mine ma kongo wan waculo. An dong atul bita acito i ot bot dano wek aa mine ki cupa acel. Myero tye ni wek lok gini ma dong atye ka lubone-ni omedde oweko anongo ni kara tekwaro pek. Tekwaro pa jo macol pek ento tekwaro ma Acholi tye ka gwokone-ni tye ki mung me dini weng. Buk ma atye ka coyone ma dong anyutti pote-ni Bukke enoni acano mung me dini ka mukene ma giwaco ni lok mukane ni pien anongo gi odong weng lok okane kara okane kany koc lit gi wer eni ma giwero gigonyo tyene gin oweko giwero wer enoni ludito winyo ci oweko aketo ni Kong myero acungu ki tyen aryo ka kwedo tekwaro matut. Otera mwaka ma romo pyerangwen olu wek buk ma atye ka coyone-ni bene okatti. Ma dong olo ange ni ki gum pa Lacwec, nino mo olu abinongo lim mo ma romo weko buk eni kato. Ma bene atamo ni myero ka twere mwaka-ni. Ci tekwarowa-ni eni tye ki mung me dini weng ma yarone ka maleng bikonyo kede wa papa ni aa Yecu kara tye. Lok ada eno, eno giweko Yecu ni tye ma dong dano i kinwa dong kono pe gicimo ni ne en ca. Kit ma gicoyo kwede i buk maleng pe giwaco ni ne en kato ca, eno pe kumeno. Ento tye ma ka giribo cing kacel kin I kin kare lieni, dong waromo bedo be kwede kare acel. En aye me neno ni wadwoko tekwaro cen kit mukwongo bedo con-ni. Ci bene gin ma waparo ni dong wabinongone weng, kit ma Ginacoya waco ni, gin mo ma dong gengo peke, pien jami weng tye. Kit ma kiwaco ni kidi Matafali me gedo-ni dong weng tye odong dong canone. Ento myero wigi-ni aye otim ma jo gang ki ka ma gitye iye myero girib cing ki bed i kacokke giyub lok ada ni eni dong tye dong pe dok obed mwong wek an aketo ni tekwaro pa Acholi tek nikato tekwaro weng. Ber tutwal, kit ma in iwinyo lapwony otito kwede, miti to maki bene cut. Inongo calo weko dok idok latin, mono ka ce dong kobedo wangi oyabo ba, itamo ni idok latin ka wek dok icak winyo jami egoni ducu kore ki kore. Pien giwaco pol kare latin ma winyo lok, latin ma keto cwinye i jami ducu bedo ryek matwal. Watye ki cadene en, lapwony kobedo eni man ocoyo buk ma en ocoyo pi mwaka aye. pyerangwen ci eni ni. An kikome bene miyo miti bota pien an bene lapwony lok ada ber lakodi jami ma in ibedo ka timo ni an bene wang tino bene amaro olo bedo kadi ka bed lutino luwedewa bene cawa kene acito atuko kwede i kingi ento ka ka ma ludito tye iye an aketo cwinya ka winyo en kodi lok ego ni ci man atamo ni atye ka waka tutwal me winyo ni in itimo jami ma kama eni now lapwony pien angeyo lok me tekwaro ka wawaco tekwaro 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 Wek eno giwaci dong Acholi gugwoko tekwaro-ni, gigwoko nining onongo? Apwoyo. Lapeny eno ni pud bene tye ki lagam madwong atika tika. Ento abiwaco ma pigi tego ni atika tika. Tekwaro gigwoko ki lubo kwer. Ma ka kiporo apora, kwer cakke ki i nyodo. Kit ma kikwero kwede dano wek dano obed dano mada. Ka calo in latin laco ka ginywali myero kong mamani pe ogud mani pi nino adek enoni kwe gwoko tekwaro pien o i kare mo teke ginyubo kwe ni enoni kare ma latin dong wec nongo dong jako cinge ki lac. Nongo dong goro kit me nongo nyodo. Myero dok kidwoke i ot kwer mukene gicak en kwer i caa ma kikengi ma en okengi niya acel. Tino anyira gibedo i ot Pien gin aye gin ogwok gang ma latin nyako myero odong ma kome yot kwer myero otumu gigwoko tekwaro ki wer. Wer mukene tye wer ma gitiyo kwede i kwer calo ka ginywalo jok. En i nge nino adek nyo i nge nino angwen-ni gikelo kirubu gikelo laputa gikwero kwer ma giwero iye wer ineno ma wer tye ki mung madongo mapol ata. Ma konyo bene kwe calo ka dano oto, eni weng kwe. I nge nino adek giketo pud i wi lyel, weng nongo gibedo ka wer. Wer mukene dong gilubo dano moni enoni. Ka dano mo obedo dano mapek, mukene nino adek-ki nongo gicako wer ki nying. Cwiny en neno ma yo me gwoko tekwaro eno ki dong kare macon ma onongo pud dano dwaro ata ka gicito ka dwar kong gitimo tic cik kwaro i nyim abila wek lee pe oti lee oto lakucel lee romo neko dano wa yo. Calo nguu-gi-ni ka ocomme i kome, myero wunek nguu, nguu pe onek dano mo. Ci nongo gilubo en tekwaro enoni. Pe gicore ka timo jami ata. Ka gikelo dako gang kiti eni, dako ma kikelo enoni gikwero wek dong obed okemme ki dyekal enoni. Kopo co-nu Pe, kop oco onongo lwiro. Bed latin in ingeyo ni latinni eni mega, wor weng nongo ngeyo pien gikwero. Ka onongo pe gikwero kit enoni, ka onongo ni goba tye nyo girebo areba, icen ni oo. Ci gigwoko tekwaro ki kwer mapat pat, gigwoko tekwaro i wer mapat pat calo kergi-ni, wer bwola dok i kom kit ma rwot moni tek kwede nyo kit ma rwot moni obedo kwiri kwede diro tela ma rwot moni obedo kwede gin ma pigi tego ma rwot eni otamo wek lwakke. ki kuc ci tekwaro gigwoko ki cokke gin moni bale litap eni aroca timme eni nen otimo kiyo gibedo piny gikwanyo gin moni dyel moni gitumo woko ka romo ci romo lubo kit ma myero gitim kwede kit me gwoko tekwaro eno gigwoko tekwaro ki pwonye mukene gipwonye kenken mogo bene gipwonye i wang oo. In gin moni ma cwinyi cwer iye kit ma an abedo awaco ni gin ma cwinyi tye ka yenyo ne ibed ki i wang oo iwinyo ka ludito dong tito ci mukene bene lagam-me bino i wii kene ineno. Oweko anongo ni i tekwarowa ni lok Acholi waco ni lok en aye cabun me lwoko cilo ma i kin dano. Lok en aye kite gigwoko kwede tekwaro. In latin inge gicoki pingo itime kumeno? Gipwonyi kit ma myero in tin nyaka idong pe imit wat in idong kwede pe icore i kom wat. Ka oporo kare mo latin myero olim wadi cito limo pa negine limo wacine limo omegi wonegi weko latin dongo ma nongo kite myero gilub kwede tekwaro calo ka itye gang anero woro ma myero imi i dye kal anero tye pat. Pien ka itwo kwede lamio, wang wat apwot. Ka ibalo i kom nero, keti ituko ki dako anero, keti ibuto kwede ki lamio, anyimi dong bedo pe. Ma mukene bene yo me yubone bene nongo dong tek. Wang ma ingut weng tekwaro tye. Cimo gin ma ka ce aroca moni otimme ci polle lok pe lweny. Lweny dong obino pi kwar wang. Tong yang dong gitiyo kwede me neko lee tim ento i kare ma dong anyobanyoba odoko dong dwong tong dong odoko me lweny neno kadi wa dong ocako dong tic tic dong kede ci eni jami ma pigi tek atika tika gwoko kwaro gipol atika gigwoko i yo mapol. Ber tutwal. Pud watye ka medde anyim ki lapeny ma megwa kun nongo nino ma tye ni tara pa luo wan watye ki lapwony Eng, ma nongo en i lok me tekwaro tye ki ngec matut tutwal. Dong wabikwanyo yweyo manok ci wabidugo botwu kakany. You're muted, Bernard. Obitima kica pi lok me wor ma cawa kene gwok bidugu weko cawa kene wa muting microphone ma megwa. Opwoyo tutwal ladit professor. Lapwony oloko lok mamit tutwal ma ocako ma an ikoma bene wa kun an abedo ki lapwonyi pud komiti bene atye amito winyo kaka mudonge. Ci dong atamo ni ka wakwanyo yweyo eni Ladit Professor, rwatte tutwal ni kong omiti wajolo kong man ladit Oblix opwoyo tutwal, opwoyo matek. Kadi ka di o gere lacen lacen ento pe dok obedo rac tutwal. Ladit ladit Professor, loko lokke. Atamo ni olo lok agama acel aryo mo tye iye. Wek wacak ki in ka pe ineno marac. Ya, um, wun wutye ka winyone? Maber. Yes. Um, atamo ni um, an tin latin kwan. Ci dong tin onongo myero pe alok mapol pien um, uh, an awinyo lok pa ladit-ti tyen me acel i Mega FM ci dong an atamo ni aa ladit-ti kong myero kong obin kong olok kwedwa pien en onongo tye ki ngec ma atamo ni onongo pire tek. Gin ma ladit-ti tye ka lokone-ni gin ma pire tek tutwal pien ka in ineno kit ma wan wagwoko tekwarowa kwede en aye lok me wer, lok me kwer Kwer eno obedo rituals i leb munu, wer those are songs ki kacokke kit ma nongo dano gure gicokke kwede kit me pwonyo dano yam wan wapwonyo dano i wang oo ma nongo gipwonyo jo matino jo madongo bene gipwonye ki kingi ma ka lok onongo bene tye marac Ee, dano bene bedo piny, ludito bedo piny, ginyamo kit ma in iwinyo en obedo ka wacone ni, gin ma an akwanyo ki i ngo ma ladit-ti oloko ma nonok pudi-ni en aye ni lok matut. Pien wan pol kare tutwalle wan jo macol me kare ca muni obino oloyowa-ni, wan pe waniang pien tutwalle dong wan mukene ma dong wadongo lacen lacen dong ma onongo dong lok me dini oweko wan pe waniang matut tekwarowa. Pien ka ineno ngo ma kicoyo i Baibul eni-ni weng meno tekwaro pa Lujudaya. Lok me nek mogo ma onongo yam tye-ni bene onongo tye i Baibul. Old Testament is full of jami ma kumeno. Ka in ineno kit ma Kain, Kain aye oneko Abel nyo Abel aye oneko Kain. One of them killed one another. So lok me nek eni onongo obedo yam tye. So ka in kitye ka titi dong ni labongo gi ni ki pii gubedo gitelle i kingi, lok me telle eni onongo tye mapol adada. Wan wangeyo bene Joseph. Joseph bene lutigine omegine. Omegine guweko Joseph ata. Joseph dong ocito mere dong obedo mere slave i, i, i Egypt. Ka dong i nge en aye dok bedo ocito dok okonyo omegine i kare me kec. Ci jami tekwaro eni-ni ka in ibedo ka nenone maber, apokapokane nok adada ki tekwarowa kit ma yam ludito onongo tittiwa-ni. Ci gin ma an aneno ma pire tek adada en aye ni wan pe waniang tekwarowa matut. Dok bene pe waniang ka tekwaro pa Lujudaya-ni bene matut, ci oweko wan watye ma wayeng ayenga bedo calo ot ma kiyubo i wi kweyo ma tekwarowa pe waniang matut. Tekwaro pa Lujudaya eni-ni bene pe waniang matut pien tekwaro pa Lujudaya eni jo ma okelo botwa-ni gukelo gicac i komwa. ni wan onongo tekwarowa ni tekwaro marac, tekwaro pa jo ma odong cen, jo ma lukwiya piny. Ci oweko wan mukene ma dong wadongo eni kare ma dong tekwaro pa Lujudaya dong gibino ka tuco dong gicako tuco jiri-ni dong ca okene bene nongo wakwero tekwarowa ata ma bene pe waniang pingo nongo watye ka kwerone. Pien i kare ma wan wadongo adonga-ni, kadi wakuto bila, pe onongo in ikuto bila i kanica. Ah, meno onongo gin, gin atata mada. In ikuto bila i kanica nining? Bila onongo, ka in ineno kuto bila, ngo adada eni marac i bila? Goyo kijira, ngo marac ki goyo kijira? Eno dok romo bedo catan nini? Ci ka in ineno maber, ka in dong ibedo ka neno comparison eni-ni i kin tekwarowa wan macalo luo ki tekwaro pa Lujudaya ma gitye i Baibul eni-ni, apokapokane in terms of essence nok. Ma in ineno bene ni jami mogo maraco, lweny mogo ma obedo ka timme, rwodi mogo ma gubedo ki gin, rwodi mogo ma onongo gitye weak, rwodi mogo ma onongo kitgi tye atata, weng tye i Baibul. So ka rwodi egini bene tye botwa i kom kare-ni, wan dong myero pe wabed ki kit ngeo mo ni wan aye onongo dong tekwarowa rac mada. Pien raco pa tekwaro pa Lujudaya bene wan waneno ki i Baibul. Ineno? So um, an amito kong agiko ka kenyo pe dok amedde tutwal, an apwoyo tutwal, an apwoyo ladit um, uh, lapwony Okello pa la- pa Layeng. Tek. ma me me miniwa kit ma wan wagwoko tekwarowa kwede. An opwoyo wun ducu. Opwoyo bene. Uh, lamer luram oi, aneno calo iwaco ni iyeke o, ci dong nongo myero pe dok awer awer. Okay. Uh, lamer Robina bene tye ka kany, ci atamo ni pire tek ana Ka ce inen gwoko nyo tamo ni igamo kobedi ci aromo keli oko. Ka itamo ni gwok koni wadok wawinyo wunu liweng ka gwok dong igamo lawang acel ci bene nongo pire tek. Amera Robina, watim ma nining ani? Ah, wamed anyim wunu wek wawiny weng. Ka, ka wadugi. Bene pe kong kiwinyo. Ok, pire tek. Mami? Medo i kom ngec ma moni manok ma tye ni. Oh, ok, mami ki lutino rudine ni. Atamo ni bene ca mukene pire tek kong waniang kong ka ce inen lagam mo tye ki ka eni ci nongo wagamo ka dong wacito wamedde ki winyo lok ma megwa ma tye nino ma tye ni. Wan tin watye ka timo tin Friday wa nino me timo test myero ibed aler gin atim test wa i yo mupore ka winyo ka icoyo dong igamo lagam maber. Ayelo pe ma ogamo maleng tutwal. Man kono dong bene dwokowa atir ba kun nongo wamedde ki winyo lok me nino ma tye ni. Ber tutwal pud watye ka medde anyim kun nongo watye ka neno lok ma megwa i kit me tekwaro i Acholi kakany ma inen ladit-ti otito botwa lok madwong. Dong kombeddi eni-ni watye ka mito niang pi tyen lok ango lapwony ma omiyo wer pire tek tutwal i tekwaro pa Acholi. Apwoyo matek. Wer en aye con obedo calo buk. Ingeyo kit ma kombeddi giwaco ni ka iwacci muni waco ni ka imito kano jami ki jo macol co acoya ento ka imito kano jami dong ki rok mukene ki rok ket obed i wer ket obed i koc ler ket obed i ododo oral tradition kit ma kiwaco kwede ni lok dog-ki kano mung matek wer tye ki mung madongo mada wer tye ki mung madongo labolli Wer ma cimo kit ma kineko kwede Rwot Oyuru, mony ma kineko iye Rwot Oyuru. Ye mony tye i wer lyel. Ye mony poto dye, lweny oworo poto tyeno ya, mony poto dye do, lweny oworo poto tyeno do, mony poto calo kuma, mony opoto kunyamo cika moyi luwinyo ki moc. Lanek Rwot dong eno. Neko Rwot ci otum muc omuc, ci ricac dong ocako kato. Ma munge bene tye i koc ma gibolo pud wa kombeddi ni acung i wi bye ci alwonga ni cwa wer ma otwinyo ricac. Lutuwa pi kit me kot, pud dok wabikubo interview ma megwa, kot dok oyelowa manok. Wapwoyo. Ber tutwal, man en aye kit ma myero in bene dong inge ni Kombeddi i en ma wan watye ka lok-ki, kot i kumalo me Uganda otyeko dwogo ma ka wun wuneno i cawa ma wan wacako lok ma megwa en oryemowa ci omiyo kombeddi paka wadonyo wa i ot dong man bene ber tutwal ni kot bedo tye. Ladit-ti onongo tye ka medde tutwal me tito kit ma nongo i tekwaro wer onongo pire tek kwede. I kine kenyo onongo dong ocako wero nyig acel aryo mo kenyo onongo bedo yomo cwinya. Ka in itimo ma pire tek, ce timme kit eni meno aye. Meno nyuto ni won piny tye ka cwako ticwu-ni. Won piny tye ka Tane, tane ma pore ci onongo abedo ka nyuto wer ma giwero ma cimo kit ma gineko kwede Rwot Oyuto. Rwot Oyuto en aye wod pa Rwot Oboni ma lakolo, wod pa Rwot Acara, wod pa Rwot Owiny, wod pa Labongo, ma wod Labongo Nyiye, ma wod pa Dimo. Cito gire anyim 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 kunu. Ci ot enoni en aye ot ker. Pe me acwil keken ba, pa rok ki ot ker pa rok-ki ducu ma i ker-ni enoni bong pe iye dano weng lukal dong kono dong giworo ot pa Rwot ki doggola ento wek iwiny giwaco ni man lakal man lakal ento ker mukwongo-ni en aye ogik i kom oyuru ma wer mukene mukano Ot pa oyuru-ni tye iye giwero bene ki nyinge ye lakila ywayo mony mela neko oyuru ye nok rac ocira lweny oneko oyuru ye nok rac cira lweny ineko oyuru lakila ywayo mony mela neko oyuru dong tye lajur. Lajur nongo kakare ma dii pe lajur ki i leb me geography gilwongo ni sad ko kwang cula nam ma kwang akwanga i dye nam. En aye cimo kit ma ot ma myero ocam ker pa oyuro-ni kabedone pe kwede. Kombeddi ma i kin dano-ni, tumme, lokke, ngat ma myero oloki, nge tum en aye gin alwongo lwongo. Tye lajur kakare pe, nyuto ni tye dano ma lacan lacan, dano ma gicayo gicayo, dano ma konye pe pe, kun en aye, pe eno keken. Tye ma dok bene ogwoko mung en i kom latin laa me ot enoni kikome ki nyinge en aye giwero wer giwero i bwola bene ye jok mito piro ee jok mito kwac mumyel kwede jok ma nyinge opiro kelo wodi won kono ye gira ye won kono ye Jok ki myero opiru wek obed piny ka wek oloki jok ma nyinge opiru. Lakwar oyuru ka nino ma gibidwoko abila litap gibinongo ne ni nying pene opiru. Pien dano ma gikwongo nywalone Lee weng mukwongo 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 gubedo opiru guyeco kicaa ayeca ineno ma ka in ikwano i buk raa mabor ma pud atye ka yubone-ni medde en ma eni pud tye ka miti ni kong diro olo ange ni abikubbe ki jo mogo gukwano matut. Wek guwoti i kom buk eni raa mabor ka wek acak gonyone i leb munu wek wi lobo weng onong dong abedo ayero nyinge en raa mabor ni the long torch okano mungi enoni wer-ni enoni en aye tye lanyut ni latin ma myero dong obidwok ker pa oyuto cen nyinge Opiru. Mito kwac aye omyel kwede myero pe obed ka myel ata pe bedo ka myel atata ento nino biketo kwac laa kwac i kome kol kwac en aye dong myelo dong kwede i kin dano dok bene ka loko loko kite ma bedo eni loko weko bed piny rwot pe loko Ma eni tye lanyut ni bweno okano mung ni ot me ker-ni latin ma obedo dwoko ker cen nyinge opiro dok bene ka bene awacci ni en aye pen nying Yecu eno ka in ikwano kadi wa i Baibul buk maleng Yecu dong Nga ma ocolo colo? Opiro pe gicolo to kare mege ki ode weng ka giyabo kato woko calo ladit dano madit ka inen dano ma nyinge i kinwu pe keco myero pe okec dano ma nyinge opiro. Pien ma ka bedo i ot ker-ni, abyeko ka bene otamo maber ka dong ka dong giruyo ci gibilwongo jo ma gubedo piro piro piro-ni weng kong gibedo kong ka camo kuc pien opiro en aye Rwot. Okano mung-ngi. Wer mukene tye ma bene dok okano mung i kom kit adiro me neko Rwot oyuto timme kwede pien kwarone acara en aye tye oweko ker me Bunyoro tye-ni cwalo ominne ma nyinge Labongo dano me kalle ni dano ka Rwot ooro wang ocobo lok a Rwot ooro iye ni ka dong icito ki jamini weng calo ikuno akuna weko dong ma labongo ocito i loka kulu kir labongo dong onongo arem giryemogi aryema ki bot luloka ci dong gutuco dido dong labongo ci gineno calo tye ki kero wa ki diro mapol wa ki lulweny me bedo rwot en iwinyo nying rwot me Bunyoro pe kilwongo ni Rwot kun latin latin gang ento gilwongo nyinge ni Omukama dong odoko calo leb Bunyoro ento en dong owaco ni. Dong okema o. Dong ayero mukema. Ka iwacci ilwi ki bot arebo arebo neke o. Iwacci idug bot acara ka titone ni an dok anongo acara neko. Pien Rwot gilwongo ni ngu. Oweko wer acel tye ma waco kit ma gineko kwede en oyuto bene ki nying laneko nene bene dok iye ye cika moyo cobo ngu laburu cika moyo ilwenyo kene teka moyo ipud pe cika moyo cobo ngu laburu dano ngeyo do dano ngeyo weng i lwak teka moyo do ocoro ma ka in iwero i kin i ot abana kwaro nongo kijira keto piny woko pien teka moi obedo latin rom ento en okonyo kor cike moi me lweny ma kineko iye oyuro-ni ineno en aye gin ma bene tin weko dano tye muket kaka dong gicako nying me te okono dong ka ilworo dong ngo ngu dong pe we oyuro dong pe dong gineko cako ngwec jo mukene ginekogi lutino gijwatogi i pany lweny eni obedo lweny marac ma i kare ma Arabo pud tye i tela ki rwodi ma gin oketogi ni pe iboko lok kiti eni ka iboko giwacci gikako kor mutwo ci gicelo ci goyo wii paa kiti eni ka dong kigoyo en kor-ni wii dong woo ma ibako dogi ni dong pe anwoyo wa an kare ma ludito giboko lok ki i wang ni ka guoyo lok eni gikwilo kingi kekengi kunu-ni pien kare ca ma gin gidongo adonga ca nongo pe iloko lok eno-ni ka gitito dong gititi dong i mung ci wer mapol tye mukano lwak ki mung madwong ata madwong ata manokke tye ma bene raa mabor eni nen. Raa mabor ni aye omyero ka ka otumme tap omyero abed i kin jo ma obicako kwanone odiko. Raa mabor gire dong en. Eya. Eh, mot mot ange ni olo lurema bipoto i koma wek giru bukke eno kare dano obed ki ngec kadi ka dong gibedo piny me yubo tekwaro dong pe dong giroco aroca pien nongo ka wange dong tye orocce dong nongo tye. Kikome. Nen. Lapwony man, ka dong wawoto cito yung i agikkine, itamo ni gin ango ma myero wan watim wunu wek wagwok tekwaro? Apwoyo. Penyo en ni lit i cwinya ma konye pe. Oweko kombeddi ma dong abwoto pwony, ayero ni pe adony ka pwony mukene doki. Calo dok ka adok i ot ot kwan. Amito dong aket cwinya i kom gin ma aketo kany-nyi. Bak bed doka bot lurema ka ka ma gitye iye, jo ma giromo cung i ngeya. An gin mo pe i cinga, gin mo pe. Ento gin ma dong angeyo ni, ka waribbe wunu iye, wi lobo oribbe iye, pe Ineno dong dano weng lawang acel, jo ma gitye ki dwon, jo ma gitye ki kero gikati woko giribbe gibed piny. Ot moni ma lok eni tye iye i kin lugangi girib gubed piny mukene bene nongo gimito dong adada ni gibed piny giyub ganggi ento kero me yubone nongo pe ci myero gibed piny gikony ot ma dong angeyo-ni gin maber gitito dok aryemo kore amito ki nongone. Ka in iwinyo ot mo tye kaka mo tye ma gimwoco mwoc mapek obworo ye pala pala kica. Mukene tamo ni mweci eni tye ka waco ni pala kiket pala i kicaa calo akura-ni pe pala i kicaa-ni gimiyo pala me ker cing opiru opiru en aye kicaa we ineno dano ni enoni gimiyo pala me pala lucwan me ker i cinge ci ginen ka dok pud dano okok. Gudug ngolo kop matir ma pe pien nongo gilamo alama kaka ma yam gilamo lam con jo pa Lami ki jo Lamu madwonggi bene tye wa i Kenya ka dong lok moni pyem tye iye gilamo alama. Eni dong dok konya acito ka kwano ngolo kop ci? Bedo dong tye mege ni weko dano ngeyo cik. Dong gibedo ka pwonyo dano ni timme eni rac, o gin onyo obedo kuman, gin onyo pwod en. Gin aye dong gicako pwony. Kadi wa ludini. Dong gibinongo gin atima mada, pien pe dong gibipwonyo ni ngat man dong pwonyo mege ni wan i Katoli watimo kuman, wan i Cemec watimo kuman, ko wan i Cilam watimo kuman. Dong bedo pwony adi? Acel. Kit i kare ma gimito roco gin ma myero gipwony i gang kwan, gicoko jo mukene ma gipwonyo cabjek mukene, gipwonyogi odoco me pwonyo gin ma gitwero pwonyone ka ce megi-ni dong nongo gibiloro. Nyo kilwongo ni retooling, leb munu adit ma. Myero dok gipwony dano, ludini weng gipwonygi ki leb me wi lobo-ni weng, gucak pwonyo en pwony ma a ki malo-ni. En kabedo acel-li. Oweko bene rwenyo meno ma dano waco ni ka ito ibicito i polo-ni dong gibiniang. Pien polo pat ki polo ba. An atimo geography mo manok agik i senior four kwede me adi adi kadi ka dong gwok amedde i yo mukene. Uganda keken i wi lobo ni en aye gilwongo ni tye ngom mutinge malo. Ka icito i buk maleng bene inongo ka ma kicoyo iye ni, Kabedona en aye ngom mutingnge malo, plateau, ngom mutingnge malo ma tye lobo kene. I Switzerland iwinyo ni Swiss plateau, koni ngo koni ngo, ka mukene koni plain, Swiss plain, ento me Uganda weng tye plateau. Ngom mutingnge malo-ni en aye ma gilego i lega me katoli ma Lukricitayo lego ni Wonwa ma itye i polo-ni. Ma ka acoyo tye kany, myero gileg ni Wonwa ma itye malo. Gang ker-ne tye malo, ngo mutinge malo? Nyingi giwor, nyinge-ni pe gituco. Ento ka giwero ni jok kimito bino, nying Lacwec tye kenyo. Ci en wer ni enoni. Nyinge enoni en aye nying ma myero giwor bene pe dok ki muno lwongo nyinge pat, acwele lwongo nyinge pat. Ka marac-ca dong tye iye ba, wan acwele aye, in laprotanti iwacci Lubanga, in Katoli ni Rubanga. Leb acel ba ci dong nongo dong ongweko kaka o onyobo dong be ineno ma nino mukene wabinongo kare me nywako tam i kom lok eno ni nyingi giwor ni nyinge pe gituco nyinge tye i wer ker-ni obin ker wa nongo in inywalo Rwot Rwot nywalo Rwot Rwot pe yiko gine Rwot pe yiko wonne nino mukene iwinyo ni Rwot oyiko wonne ci nongo iwinyo goba. Rwot kong to ka wode leyo ker dok adok Rwot, dok to ka wode leyo ker dok adok Rwot. En aye ker eno ma ker bene pe romo bedo dwong wa linyum, ker pe bedo dwong, ker tye adi? Pe pi acwali keken ento pi roko ducu dok kono tekwarowa ni en aye ogwoko mung en ni. Dok ki nene iwinyo awaco ni oweko aketo tekwaro Acholi calo gin ma pire tek atika tika pien tye ki mungi enoni wek okony dano dong wanong ngolo kop matir dong cam cana ki eni iwinyo dano moni latin moni pud ocako tic dwe abicel keken nongo dong ogedo gurofa onongo cerane ki kwe nongo dano lucam ci iwinyo kit lee munu mogo ni kop pe kapita nongo dong wele dong nongo dong pek ento ka in inen dano ma gin lucan ci inen apokapoka i kin lucan ki lulonyo papatta dong tye do kadi wa lobo acel me apar-ni pe dong giket kwede ata bot pasta mo keken nyo bot padi mo keken gijogo ki lobo-ni wa me agikki-ni ma dong Ento pe ni piny ogik rwet kono ceng opye piny lakal pe otuko in weng dong munge tye i tekwaro Acholi me doga wun lurema ma tye ka winya waket wun cwinywa ni watye ki mung ma biweko kuc dwogo i wi lobo ma dong rii matwal. En kit okwongo bedo con-ni ka wadok iye. Pe gengo wa tuk ki deke, pe gengo dwoyo gar, pe gengo meli, ento nongo waworo ot ma lamal ma loyo ducu. Gin ma ka ngat acel oloko ot eni ka ce ngat eni ka Rwot oloko, gigonyo lebbe leb me wi lobo-ni weng, gitimo en gin ma en olego-ni. Ci tamme dok koni lweny dok tukke i kin kaka mene, i kin rok mene? Ma nongo gin moni ma tye ka cwero cwinyi-ni kele i nyim Rwot. Eh? Kadi lobo eni winyo kombeddi, kombeddi lweny tye ko. Kong wawek ma mwa me Congo-ni. Muno dong tin tye ka ringo i te okono ko. Eh? Ukraine, Russia gitye ka lweny ko. Yang nga onongo ngeyo ni muno ringo i te okono? Ci karene pe dong oromo. Ci ka ce koni gingeyo ni ngat mo ma myero odor wi lobo dong tye kadi col, pe gibiwinyo doge. Lok eno, lok tye tye kenyo. Watye ki mung weng, ento wape ka tic kwede. Pien man kadi calo kombeddi-ni, rwodiwa pyerabic ki wiye i Acholi kany, ngat man loyo Lwakke, ngat man miti ngo? Ibed mege dong rwot. Kwer mo ma kitye ka kwerone pe. Calo kwer madit ma pire tek ma myero rwot okwer tyen 13 i mwaka acel. Kwer me po dwe. Ka icito i buk maleng en ni Baibul-li, inongo i cura pa Icaya 56 cenge 22, kwer me po dwe tye iye. En aye Rwot neko iye twon, weko nying gang a Rwot. Ka dong icito i kwer me por dwe, iwaco ni dong wacito ka mwodo twon. Gang a Rwot dong ki kal murumo, gangi murumo dong gilwongo ni ka mwodo twon. Muno dong wacci oo eni dong town. Ineno spelling a town ki pa twon rom ko. Ineno? Ma ka i kare me kwer-ni eno-ni, otara gubedo ka ngole iye, gilwongo ki ni langudi matar. I kwer me por dwe, ka in pe gilwongi iye pe icito. Wa kadi ka itar calo pee, pe icito. Ka iwacci idony ka ma pe gimiti iye, iwinyo ka ladit cwari wacci go! Ci dong ngat ma gimito gone-ni dong ngwec. Man weko mono iwinyo ni go go go. Go ya! Go! Pien ka iwaco ni go ci myero dong icak wot. Go ci dong icak dong wot. Opwoyo matek. Wapwoyo. Wan kede pud watye ki lok madwong ma angeyo ni cokcok-ki wabimedde kwede. Pire tek tutwal. Apwoyo tutwal. An amiti lwak waribu wunu cingwa, omegina, lumegina, waribu wunu cingwa. Lunyodowa gitye ka to, lutinowa gitye ka to, can eni neke ma gitye ka neke. Lawor make wa eno, dako mo oneko lutinne-o, eni pe dong cilo mada? Timo wunu tek wadwoku wunu abila wa cen, kuc ma rii bibedo tye. Apwoyowu matek. Apwoyo, apwoyo matek. Ok, ah, man bene dong ah, otugi kelowa en i agikki me winyo lok pa lapwony eno. Ci dong atamo ni kobedo eni kit ka ngat aneno onongo oweyo peny ca-ni obedo mid term, kobedo dong final end of term. Lawere dong peke. Eh. Dong en cawa maber tutwal dok bene opore dong botwa ducu. Amen. Mm. Ya atamo di Ben atamo tye ka nongo ayela yela. Yeah, yeah, go on di Ben, go on. Yes, network ane ca mukene ingeyo kany pe yot tutwal ci kigolo ngole ngole ci kigum maber aneno calo iwaco odugo wa dong. Ah, an atamo ni kobedo eni ni dong be pe wabibalo cawa pien ni ka atye ka neno cawa ma megwa ki nino ma tye ni bedo oringo ringo dong wiye wiye wan wabi ah, donyo ka neno kit me gamo lok mogo ma tye, pien pe dok mitte ni omyero imi gwoko nyo komen nyo gwok in bene imi tam. I cawa mukene bene nongo imito pwoyo apwoya lok mulokke ci eni olo to kit ka ne itamo ni gin mo me aloka pe ibinongo ni nongo olo tye. Ci ka ka ma dong onongo aromo cakone ki iye Atamo ni kong lamera kong lamera obina kong aneno ibwunyo mada wek watye cako neno ki in do. Weng Yeah. neno mada. Lutino kwan dano obedo attentive ma dano weng mito winyo ngo ma tye. Mama owaco kede wa i tin ceng abic kono ya dano tye i gang kwan myero ibed ma in ngo ma gitye ka lokone wek ka dong peny obino olo alip romo gamo lok kit ma nongo tye kwede ni. Calo tutwal un panelist me bedo tye i nino matin amito pwoyo omera Bernard kit aneno iloko wa twong wile ada twong tino wile pien ominwa Jimmy tye dok ki commitment mukene ma oweko tin kome obedo pe kany en aye kit me team work bedo kumeno ci wan opwoyo tutwal opwoyo me wi lwak me tero pa luo tin me lok i gin ma pire tek. Amito dwoko pwoc matek adada pi pwony mabeco ma oa ki bot lapwony pa Okello pa Layeng ma oloko lok mabeco ma lubbe ki tekwaro pa wan Acholi. Dong kombeddi kwo ma wan watye iye-ni, kwo ma dong dano bedo kwo me munu munu kit ma naka yam loc kikelo botwa oweko wi dano dong tye kit ma nen ominwa professor oloko ni bedo calo ot ma kiketo i ngo kiyubo tye i kweyo ci nongo ot eni pe ocung matek. I dano obare kombeddi jo ma gubedo ki ludito ma naka yam macon kare ma onongo giboko lok i wang oo inongo ni kare mukene gin pud gidok i tekwaro pingo ni jami mabeco ma naka yam kweriwa ki adawa ki jo madito mukene ma nongo guneno tutwalle ma dok i abila nongo kare eni gineno ni kare me kwero rut kit ma naka nen ladit oloko pire tek adada ma ka pe kiketo cik enoni i tekwaro kit ma nongo mitte kwede ci inongo ni two bene ada bino mako lutino rudi enoni onyo omegigi nyo lunyodone weng ci inongo ni ka kikwero yoto kom bene bedo i kom lutino enoni lubo kit ma nongo dog kaka acel acel abila gitye kwede kit ma nongo omyero bene kikwer kwede. Rom aroma bene ka calo latin nyako ma kinyomo ma a ki i ot ker inongo ni myero kinong laa kwac, myero kinong ogul mola, myero kinong romo enoni lube ki kit tekwaro me nyom ma a ki i te ker acel acel ma nongo tye. Ci dong jamine eni kit ma dong i dano opokke-o jo mukene nongo odok i kit pa munu ma dong gineno ni wan pe waromo dok i kit me tekwaro lok me abila mono lok me aconya kit ma naka nen professor oloko kwede inen dong ni en ni aconya pien wiwa oa ki i kit me tekwaro ma naka yam ma ludito timo kwede ki jami dong watye ka dok i kit me tekwaro pa muni ma gubino guloyo ki wan. Ngat acel acel omyero kong ocak ngine kekene dok cen inen roots ma megi tekwaroni dok ba ludito ka pe coc mukene tye ma nongo kicoyo peny dano mukene professors eni giromo tiro in ka ma myero icit ikwan iye piri keni pien in pe omyero ibed ka winyo lok pa dano awinya med ngecci bene wek in iniang lok ada ma nongo tye i kom lok ma kitye ka keto tutwalle calo i tekwaro eni ma wan watye kwede wek bene ngec ma wan wabimiyo bot lutino obed ngec ma nongo tye atir ngec ma nongo latin cung iye ngeyo ni an adana naka yam oloko kuman an kwara naka yam oloko kuman gin ma pire tek oweko tin an bene aloko atito botwu ni gin eni myero omedde i anyim wek wun lutino bene wunge. I kit ma yam macon ka an apo kare ma onongo adongo adonga kit ma mama boko kwede min mama waco ni dano ka calo i komuniti onongo lok tye matek kilwongo lwongo kwar piny ki apar me dyewor ma nongo piny olingo ni tii En aye kilwongo lwongo ni lok tye kuman ma omyero lwak weng me komuniti ni gunge. Peko ma tye ma tye ka kube i kom lwak tye kuman oman oman nyo ka ngat ma onongo cinge col kilwongo lwongo en aye that was means me communication pa Acholi me cwalo kwena woko ni lok tye marac nyo gin moni tye marac i community nyo meeting moni bibedo tye bedo gang ngadi lok kilwongo diki dong an acito bat Pasca awe Pasca lwongo ma na nen kwa piny giwaco meeting tye gang omego mami Rose ceng abicel eni nyo ceng abicel ma bino Pasca bene oniango Lady Grace owinyo kwa piny lawor ni aa an onino kare kede pe awinyo meeting cabit ma bino tye gang omego Rose inongo ni dok Lady Grace ocwalo lok bot Caesar lok kube kumeno ci inongo ni ceng abicel enoni dano weng nongo tye gang omego Rose pien nongo that is enoni kit ma nongo myero ki tekwaro waco ni myero kikub ki lok woko ineno ci dong inongo ni kombeddi dong alokaloka me lobo dong obino cim dong tye wa wan kong watye i virtually ka eni ka kit ma yang macon nongo kono wan watye i te yat kombeddi nyo wan wabedo gang maybe me ker kal kwaro dano tye ka lok lok ma pire tek ma lube ki pwony ma nongo giwaco ni wan macalo ker kal kwaro tekwarowa wagwoko nining nongo nongo watye gang rwot kombeddi me neno ni lok eni kiloko. Ki dong jami mukene calo ka nongo to otime acwali cwalo koko woko nining icwalo ki bila, bila malongo ma wer moni neno gibiwero ni kalenga kono gin gin me ngo me okelo okelo bila pa wode okok kwar piny ineno werne pe aromo niang kome maber tutwal tye complicated ci inongo ni bila pa wode ma okok kwar piny eni-ni message ma kitye ka cwalo lok woko ni to tye To eni ma tye-ni dong ngo mutimme? Ngo mutimme oweko to eni tye? Ci dano bino kare mukene giculo kwor ka gingeyo ni to eni cinge aye oneko dano omito ringo pien omyero gicul kwor pa ngat muto-ni enoni. Ci inongo ni jami ma kumeno lutino myero gubed ki ngec Pe ibedo mere ijono toke ni aa an atye ka maber kun nongo iwinyo bila moni kok bilane papatte bene tye ka bila me to pat bila me cito ka dwar pat bila me nyo me gin mapat pat weng nongo tye ci omyero lutino gunge kit bila ma nongo kok ni enoni ki dong mukene yang ka to malit dano madit oto to malit dano pe koko lyel enoni pien nongo cwer cwiny tye kiniga me to alany enoni tye ma nongo tipone oumo dano dok dano weng buto woko ka wan waneno kare ca ma peko malit opoto i komwa latinwa lukec oto ominwa alanya oto. Wer ma wan owero ni abila pa wora konywa abila pa wora konywa diya mm, abila pa wora konywa diye mogo moe mogo moe pa bano woko tinta tong buto ki koyo koyo neko tong raa buto woko tong raa Koyo neko ye, abila pa wora kony an niya. Mm, abila pa wora kony an niye. Mugo moe, mugo moe pa ba do woko tin tong buto ki koyo. Tong dong nongo obuto woko. Twon dano madit muto oko ni yimmi ci obuto dong tye koyo woko. Ci kit ma dong tye koyo woko ni eni, wan wabuto i ot cwinywa yom ma latinwa tye ka buto woko. Dano weng buto woko. Dong buto pa dano woko eni-ni nyuto cwer cwiny malit ma dano tye kwede me koko to dok me ciro to enoni kakacel ki ot to me nyuto ni lutino weng omyero gunge ni gin marac ka otimo kumeno yomcwiny peke. Jami weng kadi onongo cam tye i poto kadi onongo ngo onongo nyom tye kingolo jami eno weng me to kwot kacel ki ot to. Ci kit me tekwaro kombeddi. Inen ni kiroco. Kinen ni kiroco tekwaro pa Acholi obed tye. Dok alego alega ni dano ma dong gineno ni tekwaro tic macol eno ni cac i kom kakani. Niye ma megi in ngat acel acel wek obed megi. Gin ma lubo tekwaro wek obed tye. In nyako ka dong idoko dit, kinyomi ki te cik me Acholi. Eni cik me tekwaro. Ka dong in iye me dini keken, pingo pe ikwer cik me nyom me Acholi dong itim nyom me cac keken? Ci omyero dano onge ni ngat acel acel ia ki i te abila. Abila en aye tipo pa kwariwa ma dong yang guto oko. Kom dano aye ocito i ngom ento tipone tye. Tipone eni gigwoko i abila. Pe ngat mo onen ni en ni jok. Ka in dong itye i abila nyo kineno ni a latin moni cel latin aco pe nywal pien kac tye i kome abila omako kome pa co-ni pe romo cung pe romo nywalo latin. Gitingo latin eni gitero i te abila i te kaka ka ma en tye iye itimo cik me abila. Ci inongo ni latin-ni eni bene pe obitero kare inongo ni dako-ni oyaco. Eno-ni cik me tekwaro ma lubo abila. Mon-ne pol kare gilamo gin eno-ni pien mon en aye laa mon en aye onywalo dano eno weng ma tye i lobo ci omiyo gin ma an aromo lokone keken ni inen wunu tekwaro pa Acholi kiroci lutino ma kombeddi gitye lutino dot kom eni-ni kitimogi nining me dwokogi tekwaro pa Acholi wek gunge an apwoyo ni kare ma an adongo nyo kare ma dano bedo i wang oo kingwenyo nyim kiboko dodo kiboko koc man ka awaco i kome awaci koc ni lit awaci ada abuto ki tol bongo i pyere lutino ma gunyoni nge kadi wa wan jo mukene jo mukene pe gungeyo eni nongo oywec oywec ca weng nongo tol tye kitweko calo cinga eni ma atweyo ki gin wek oywec pe oketi eni diro pa Acholi kuba pa Acholi peke kuba pa Acholi en aye oywec ngom macol ki cet dyang me puyo i dye ot wek obed maber. Ci an apwoyo tutwal angeyo ni jo mapol pud mito lok karene tye manok wek bene ami kare ki luwote an amito pwoyo Bernard matek adada kacel ki professor me kelo ladit Okello Olayeng me loko lok mabeco adada ma an macalo latin kwan bene koni ka gwok gimaki nongo bedo gwok anongo mo manok pe rac tutwal. Ci an apwoyo tutwal alego lacen apwoyo. Opwoyo tutwal lamegiwa, opwoyo matek tutwal. Luramo-i, aneno calo ibedo ka aneno ibedo ka twon coc mo ma ka pe dong aneno marac araca. Ange ange de yeke. Ah, ah, me lok ada ada abedo ya ka coc abedo ka taking mm. note pien an gara mm. timo class me ada ot kwan ma mere ada royo tyen atye te desk mm. jami eni weng ma awinyo kong ma acel ka cwal pwoca bot ladit um, Okello pa, pa luyeng and then mm. wa ki professor wa ki in Ben me kelo ladit eni me pwonyo wa jami manyen ma pien an nongo pe angeyo jami ma weng ma, nyi, ma ladit oloko ma lapwony oloko mm. pire nongo pe angeyo so pwoc keken eh, pi tic matek ma otiyo eh, na an me ada an jami ni eni weng pud atye an winyogi awinya manyen ki bota ci be pe abigam madwong tutwal But abedo ka jami ma abedo ka coyo piny jami ma abedo ka pwonyone apwonya eh, calo ciga moygi kono ciga moyi oneko oyuro an vi wamyelo i luo kaco group ka eni London ka an wer leb acoli moni ma eh, eh, kono ngo oneko oyuro oneko oyuro ye an pe angeyo wer ci dong pe abicito oneko oyuro ye la Lakila ero mony ma laneko yo do tum po yoro donyo ite laliya ngwe ma kumeno ci nongo an Yeah. yes so da tye ka winyo ni kara ciga moyo oneko yoro kono yoro kono wod no wod anga ki dong mukene ma apwonyo manyen ni an babana nyinge ni Opiro eh, lutino ma kinywalogi ki kicaa ni. Ci dong latic ca abicito gang i mwaka okato i dwe me aryo ka kobo lyelle, ci ladit moni openyo peny ni, Kite eni nongo opiro-ni dok tye kit tic car tic tekwaro mo ma myero kitim ka kibikobo? Ci ladit okene ogamo ni, Aa, pe kitimo dong gin mo pien opiro pe jok. Ento opiro mere ci dong pe otito owaco kumeno keken ci tin dong atye ka niang opiro pe jok and kita lapwony owaco kwede opiro ngat mo macalo myero obed ni rwot pien owaco pala i kicaa ma nyutti myero obed calo rwot dano ma mwol dano ma pe daa dano ma pe gamo pe roco lok ki dano ci ka abedo ka nene mot kita babana nongo obedo kwede obedo ngat mo ma mwol adada pe omedo ki goyo latinne mo keken onywalo wa wan aparacel Ento pe tye latin mo ma waco ni kigoye, ngat mo ki i kinwa ni peke ma kigoyo nyo kadi kidongo adonga and lutino ma nongo gibedo i nget gangwa wakwano kwedgi i primary school gin weng giwaco ok ento babana obedo calo babani pien pe ogoyo pe otwako wa lutino ma bedo i kin piny en nongo otiyo i prison obedo prison farewell officer dano mamwol. Ci abedo ka pwonyo jami manyen eno. Ento gin ma an aromo wacone manok i lok kom kwaro eni nen calo en jami lok ki monygi insecurity ma obedo i Uganda pi kare malac ma ocakke calo wa i kare pa Amin o nyo Wacan nyo kare pa Obote ma dong ci dong Amin obino okwanyo i 71 ka calo jo mukene mudongo calo an eni ma nongo dong tye mwaka pyerabic ki pyerabic ki wiye-ni Pe wangeyo jami-ni enoni pe waneno ki wangwa ento wangeyo ni timme, timme ento pe ni ineno ki wangi. An ma aneno ki wanga mere en ni lajai bolo lajai keken pien lutino rudi moni onongo tye i dye kal kenyo wanggi coko bedo ka dwek en eno mukene ni weng pe waneno ci dong ka gubedo kiwaco ni kidok cen i kit tic eni man ni kidok cen bitero kare malac i acholi me dok cen me cako tic ki tekwaro pien pol dano ma gitye kobeddi-ni ma gitye i mwaka pyerabicgi, pyerabic wiye abic nyo pyerabicel polle pe guneno gin enoni bene pe gingeyo wa gin enoni ngo ma watye ka lokone ento mere ber ni ka kitye ka lokone kita wanongo ladit eni lapwony eni ye wek wapwonye wange kwede pi tekwaro cik me tekwaro an ange ni lutino lutino co pe ki pe kikelogi woko ento nongo pe ange pingo pi nino adek lutino anyira nino angwen bene pe waromo tito pingone kacalo wan jo ka wabino lutino wanywalo lutino ki woko kany Me dwayo lok ada, ok, otimme ne atima ni pien ni piny nongo ngic nyo nyo nongo kare eni ta latin tidi igwoko latin i ot, gin ateri woko pe. Ento atir atir pe ilubo cik pa kwaro mere kumeno ma ma atamo ni dano madwong nongo dong iwaco ah aweko latin-ni pud tidi kong obed i ot nino adek angwen nyo nyo cabit acel gin ateri woko pe ngat mo gwok tye ci wil cam idugi ento nongo pe walubo cik. Bari an atamo ni Apwoyo mere ladit me kelo me pwonyowa dok me wamedde wunu ki pwony. An ka kitimo test an pe abicoyo nyinga i gine i karatac. Ka ginongo nga mo onongo zero an awaco an mega apwo mo apwoyo tutwal apwoyo. Ma ka ka ma ma ka kikwano jo ma nyinggi tye oli weng ma nyinge dong pe nongo tyen lokke dong in neno. Ber. Aye, ber. Apwoyo matek. Ah, lutuwa amito apwo be dong ah, ladit ah, Nyeko Publix pien ni ingeyo pe yot tutwal wek in ibin ci ikude ibed to laling ka ma eni ca okene be ipe ka lok. Ka i kom lok be onongo dong i kit me yoto kom nongo pe ber tutwal. An amito ajoli kong wek imi tam ma, ma megi kong ki nino ma tye ni. Apwoyo twatwal omego Deben. An mega ni karataca ni gicoyo ni don't mark this paper. An amito pwoyo wun twatwal professor ki Deben me kelo lapwony. Actually mere gunongo can twatwal gilwor mere kite waco kwede ka mo keken ma wacito iye ento tekwarowa tek. Ma onongo myero wan obedo kacel en buk pa lapwonyi eni gitem yubone wek Acholi odony i tela mada wek lobo ocung maber. Awaco eni ki cwiny mere mada kikome ni, ni ka wan actually wangunyo ni leadership kono obed kono bot lukwal bati, minister yang kwalo bati. Lapwony lapwony en mo mo ma kombeddi in ibedo i interview opwonyo kwene otimo ngo tye with his own home ma tye decent wiye bene gin mo maber okwalo bati pa nga an amito myero lok mo ma an aduro i lok medo i kom lok ma lapwony oloko pe tye atute kite lacwec omiyo ite kede tam oweko okube kedgi Waneno kit me konyo kor lapwony-nyi wek buk eni okati woko. Yeah. Actually, Yeah. wucak tela i, i, i Uganda ni acel, i East Africa ni acel, i wi lobo ni acel. Pien ba, en ma tin king pa, pa, pa Bunyoro gilwongo ni Oyo ni, pe, pe, pe lokke tidi ba. Onongo, onongo leb Munyoro pe. In ka icito kombeddi i dog i dog gate pa kabaka, gicoyo ni ngo kunu jo ma guo i gine i dog gate pa kabaka. I dog gate ka ma pud pe idonyo kwija ni gicoyo leb Acholi very clear ni wang kac. Ka ngat opyem wucito nen i dog gine pa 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 gine. pa king me Buganda. Wunen kita yam Daudi oceng gibedo kwede gini gini gi loloka. So an alego mere alega keken ni muno bino mere gitek wigi botwa. Pien en ma iwaco i Ten Commandments ba wor wor gi meni gwok ineki kono ngo gini onongo dong yang tye i Acholi wa con. Rubanga ocako communicating gi Acholi wa yam con. En ma giwacci wager abila tipo kono ngo gini pien wan wan pe oyubo gold ki metal wan pe waromo gwoko komunio i gine i gold ki nga gini kite wan otimo kwede ni en ma ineno ni iwinyo ni wi altar ki nga nga gini wan oketo mere kidi a temporary thing but what is important is the spiritual nature of kite ma waromo maintaining kwede culture wa it's not the, sub, the structure mono ma tye ni ceremony pa actually kadi ka giketo ot mono ma titidi ma tye temporary ni no the symbolic spiritual gine eni tye i komi ya the effect is on you is not the permanency of gino mono ma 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 nongo gitye yubo ne ni so Gin otin giwacci o kono two apoya gi covid obino i Gulu University kuca gitye dano tye ka yenyo te yat kombeddi ento ka Acholi oyenyo te yat giwaco jok. So myero wacak building confidence i kinwa ni leadership tye botwa. Ka wan oweko leadership ci dong en dano cito ki cito i ot pa maro kombeddi wa amedo en pud anwoyo en lok eni minister kono in ingagi gobe kwalo bati ma myero wuger ki ot weng apwoyo. Yeah. Apwoyo tutwal, apwoyo tutwal. Uh, eni lok ka bati-ni gire pe yot. Uh, kong wawinyo ngo ma kot bene biwacone. Keken dong pe wabidonyo kunu wari uh, no wan amiti amito uh, ngol bar bene ko acit bot uh, lamera Lady Grace kacel ki Pascal. Pe angeyo i kinwu ni dong wubiboko nga nga ma dong kono bicako ci ka dong mego bibino i ca mo lacen an abidugo aduga iye kenyo. Atamo ni kong kin Pascal kacel ki Lady Grace ngat mo keken ma tye Apwoyo, ready. apwoyo, apwoyo Eh. di Ben, apwoyo, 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 apwoyo viewers, apwoyo dano weng, apwoyo loka lapwony. Eh, wan ni Caesar gi wa rom, wabiketo ni paper not for marking. Tin nino kwan pwony, pwony pa la, pa lapwony obedo ber weko iniang and relationship pa tekwaro pa Lujudaya ki tekwaro pa Coli ma tye marom jami ma gitimo pore bene Ci pe dong bene myero dok agen abed mere ki pwoc keken ni kong wamite wawiny bene lok mapol ma obia ki bot lapwony pien en otito jami mapol ma wan nongo pe wangeyo. An dong pe dok amito anwo lok pa lapwony pien dong lapwony opwonyo wan dong wabikuro peny keken iye en aye watye ka mitone. Apwoyo, apwoyo tutwal. Opwoye. Lamera Pascal. Apwoyo panelist, apwoyo dano weng ma gitye ka nenowa, wan weng tin lutino kwan, wapwoyo wu adada Ben wapwoyo kede lapwony iweko tin Apwoyo. wapwonyo jami mogo ma wayang pud pe wangeyo, an onongo gira pe angeyo ci an aneno ni gin na rii doko gweng ki tem konyo lapwony wek buk eni okati wan weng watye ka kuro buk akura ba buk eni omyero okati watemme wunu ki tekwa weng wek bukke okati ka wacung kacel ci buk eni obekati ci obekonyowa Kakare. Pien ni koni pe dok wadok wakok ni o ka onongo watim kiti eni watimu ba lok ada ber pe ngene eh Yeah. an apwoyo wunu ca wa dong ocito wek agik kakany. Apwoc madit tutwal. Mama, mama an dong ka abino boti ka dong ato a ki i screen eni olo ci dong adoko ka mukene. Ah, kakare. An apwoyo bene adada, apwoyo dano ducu ma gitye ka nenowa woko ki wun weng ma wutye kacel wan kedwu eni. Atamo tin nino eni nino ma naka ne awaco watye i gang kwan ba, test tye mitte myero kitim. Ci mukwongo apwoyo professor tutwal latinna in me keliwa latin lawoti enoni lapwony me keliwa lok mabeco me tekwaro. Ki ben wapwoyi tutwal latin in me winyo ka kokowa kare ducu me lubo gin na wan mito. Wapwoyowu adada, apwoyowu matek oweko wawinyo gin na yang pe wawinyo. Wan ni weng dong wangwa kibel ento mukene pe onongo waniang ba. Ci tin waniang maber. Cik Acholi, an jwi awaco ni cik Acholi kadi in ilego tekwarwa pire tek tutwal. Ma an kare ma acito kit gum jami mapol ma time an aneno ma tekwaro pa Acholi time ci gine bene time. Ka kitimo gin moni kikwero gin moni gine bene time kite kitimo kwede. Mukwongo kot, kot obedo pe kono pi kare marom mere wa dwe me abic kot pe ci kiweko kitim cik Acholi. Kikelo lakel kot, lagwe kot obino, meno tekwaro. Kicelo ngo labotbot, kiguro dek ngo bene labotbot, kitimo kic lalwinya, kitimo moo yaa lalwinya ma bot ka kigwelo i cwiny i kor dano, dano weng kicako wer, kicako myel, kot onguko dano i dye bar pi dwe adi ma kot peke. Ma aneno ki wanga ma an atye ki gum. Ki me aryo kare ma an anongo iya oballe adoc ci wagwaro kiwaci pe wayiko i tim ci ki i tim kiyiko kiweko kiyiko i agulu ci kiyiko i agulu kare muromo watingo lyel enoni ki box waluto pe bene ngeyo ni gin mo tye iye en kom dano enoni ni water gang ci watingo watero latin i gang. Kiyiko, ka giyiko kitimo kwer madit. Omyelo wun lacone peke ni yweri moni doko en. Kineko romo, ocamo wi romo ki yece ma kado pe iye. Myero inen ni imwodo ma yang bene peya aneno ki gangwa kwica. Dok bene ni myero myelo obed ka ber labongo nono ba ci akwero awe ka labongo nono twere kur. Abedo ki cur wal i pyera. Myero aturo cik oko. Aya, ywero kenyo ywero wan dong wamyel. Wun wuneno gwe moni ma gitimo kany myel myel jok mumu kiketo wi dero kinen ka ma nga timo iye. Nen ngat omoro iye wange. Eh, en go. Amyel myel eno ni pingo? Kiwaco ka pe kitimo kumeno ci dong latin mo pe abinongo. Eh, ma eno cik ada, cik ma pire tek, ma timme bene. Ci en bedo nga nga ni nen eh, Lubanga en, en tekwaro ni oneno ni in wai in inongo gin okur. Ci abedo bedo latin ma pe. Abedo ba, ma dong iwaco, ah, nywal dong kur, nywal dong kur, nywal dong kur. Ka dong doki wacako dok yelle, acito i ot yat bene doki Ci dong acako dong nongo lutino. Cik Acholi pire tek. Tekwaro ma lapwony owaco owaco kom lok kikome. Tekwaro watye ki tekwaro. Kadi bed walego, wangeyo ni megwa ni bene tiyo pien yam onongo konyo dano. Dok ka dano cito ka dwar yang ma an atye ki gum aneno kiketo pii buto i woko i abila kuca ki oboko lwedo. Jo ma cito ka dwar-ni gigoyo i cwiny cwiny tyengi, gigoyo i cwinygi tyengi ki wek ocit ni lee pe otim gin mo otuc maber. Ma enoni bene timme. Jami mapol ma tekwaro pa Acholi tye neno timo timme bene dwong adada ento kombeddi dong dano olokke weng gudoko muno muni. Pe ikel gin nyo, pe itim gin nyo, pe meno jok jok jok-ku. Ka yat Acholi aye tiyo kombeddi loyo yat muno, ma muno bene pe mito yat Acholi oti. Kitiyo ki megi keken. Kun yat pe jok. Jok en aye jo ma myelo dyewor-ni ya, ki jok gin dano ma neko dano-ni ye lujogi. Ento yat Acholi ma gimiyo me, me konyo to two ki tekwaro ma gitimo cik Acholi kwero dano timo ngane pe jok. Ci kombeddi walokke weng wadoko muni oweko peko pe obigik botwa ka pe wayabo wunu wangwa. Lapwony okelo lok maber adada Kit ma latina-ni owaco ni, owacci kikony kore pe ki ginene mo. Watemme wunu ki tekwa ni buk pa lapwony-nyi wuwek obed buk pa tara pa lwor. Man legana madit botwu ta litine. Kakare. Wutye ka kelo jami mabeco ma pe yang dano tye ka nongone. En wun tara pa lwor tye ka kelone ki lakwec TV. Ci professor medde ki konyowa wun lutine. Wun iweko medde ki miyo tam mabeco, loko lokke tutwal tin warii. Alegowu bene ni ka twere cabit manyen lapwony odwogi. Pien pud pe otimo maber, pe opwonyo pud pe ominiwa peny maber ba. Apwoyo. Apwoyo dano. Apwoyo. Eh, apwoyo tutwal. Apwoyo. Eh. Ya, kadi wa an bene lok a lapwony orema tutwal. Ineno omiyo i Eh. agikine ka moni kenya wai myero kong dok wadok ki lok kong pien onongo dong acito dong anongo dong atye ka niang pul ento cawa pe dong pien ingeyo jami ego-ni ducu ka watimo watimo ki plan nongo kong wan wayeke ci omiyo lok pa lapwony ocito ci ngolle. Amito amok caden bene i kom lok pa mami muloko lok kom yub me cik Acholi ki dong kit ma nongo dano lamo kwede doggi con. Watyen wadiki In gwoko nyo in lamera mo nyo maa mo nyo gwok inge waya mo ma tin i kare ni oromo me nywal oboko lwedo eni pud pire tek loyo wa tin wa diki kwany ci ilam iye dogi ci iket mere ingom inyone a icit mere dong icit anywal ibinywal nywal maleng labongo kit peko mo keken Man eni-ni jami ma dong an aneno timme ki wanga omiyo atye ka waco ma wiya tek calo cumar bati ka ma eni-ni. Ladit Professor, wek an akel inno kaka eni-ni pien ni lokki pol kare an amaro mere tutwal. An dong tino nongo an amito bedo mere latin kwan ci dong neno nongo bed ni aloko ci atamo ni Gin mo mukene ma dong an aromo medone tutwal pe. Um, Gin ma an atamo ni myero wan watim en aye me konyo kor lapwony pi lok me buk. Pien uh, tekwarowa pol kare waloko aloka ci waneno ni lok en ma waloko aloka keken-ni pe rii. Koni nongo dano wigi owilo, koni nongo en jo ma gingeyo lok eni nongo dong gipeke, ci dong jo okene matino-ni nongo dong pe giromo gine pe giromo niang dok pe giromo ngeyo lok ma okanne. Wan dong myero wanen yo me kano lok i buk wek lokwa ma okanne dong obed i buk obed i coc weke lutinowa ki dano ducu mukene ma gibibino anyim angec myero gunen guniang ki gin ma nongo dong gicoyo ci atamo ni gin ma pire tek eno. Ki dong me agikki en aye ni wan pol kare wakwano baibul waloko bene lok me tekwaro ento pe wacito iye matut me niang pingo gitimo gin eni kuman. Ka in icito, in icito kono giketo i nge nino adek kono giketo okwer kono i wi lyel kono giketo ngo aa mino aconya mo madit mada. Ento ka in ineno kombeddi muno ocito giketo ature i wi lyel aa enoni meno gin maber ma ci dong apokapoka-ne tye kwene. Ngat oto eni ngweyo ature enoni. Rom aroma gin ngat oto dong pe okwer ma giketogi. So all these are symbolisms ma wan myero waniang pingo gitimo kumeno. Pien pol kare wan me nongo dong in icayo acaya, ah man gin me conya mada, man gin ma dwoko wan cen, kono man gin ma ngo, you know, ci weko wan pe waniang, ci pire tek ni myero wan watemme me niang matut pingo jami gine kwer egini gitimo kumeno, wer eni mono tyen lokke ni ngo? Ci dong atamo ni gin mo ma waromo medo ni tutwal dong mapol pe aromo pwoyo wun tutwal aromo pwoyo wun ducu pe enoni keken wan dok wabikubbe wa ni dibengi me neno wamiti dok lapwony bi obin otittiwa lok me kwer kwer mapatpat kit ma gitimo kwede pingo gitimo kumeno. Eh, dok kit wer ngo ma nongo tye ni kwer eno-ni tyen lokke ni ngo wek okel wi dano me niang pingo onongo gikwero kwer eni bot bot luo dok kwer eno-ni tye pingo dok tyen lokke tye ni ngo ci weko kelo wi dano me niang jami maber wek pe wabed mere ki cac keken an apwoyo tutwal. Ber, ber tutwal Professor. Ingeyo uh, Professor, lok ma iwaco ni dong kubbe dong wadwoyo ni wunu wadok wunu i buk aye. Pien ki nini ada ka in ineno ni kikel uh, wer pien iwinyo lapwony okelo wacci ni uh, pole onongo kitiyo ki wer ene ka ma kikano iye mung. Ci dong man kubedo i wer ki kodi dot com wa ni eni ni in ibicako pwonyo um, latin mo gwoko nyo ki bulu mo ki wer acholi ci ye werone ka ka mo ka ma dano winye iye obi ento wer moni ca ma nongo ko kigoyo wa ki kwer ni ma nongo bene kitye ka waco kilwongo dul kom dano ka mukane keken ni wer nongo ki dwane tye lamal adada ento moni en man ma mege en me mung eni pe ye nongo nongo calo iwacce lee i wiye. Ci atamo ni buk dong en aye kubidi. Olo to dongo lobo bino lakite moni kenyo dano dong okwano, dano dong ngeyo kwano buk dong wadwone wunu i kom buk wek waneno lok me tekwaro ma megwa. Lamera Robina, In yang con wange i lok me kwan i nursery ikato maleng adada i kwan bino kwede P1, P2 ki kenyo onongo itiyo onongo itimo maber tutwal i lok me kwan kadi wa i coc ma megi bene onongo leng ci pe omyero wan omar dog tic ma megi in dong ibin kong ikubo kit ma ceng jwi ni Wek nongo wanen ngo ma dano bene tye ka lokone kacel kedwa tin-ni, pien pe waromo weko dano dong koyo ka meno. Apwoyo mego Bernard. Neno wai leb mono wai practice makes perfect. En kwan ma wakwanne kadi nongo wabalo ka mukene wawoto ki yubone bene. Ka abalo tin diki dok ayubo. Ci an apwoyo tutwal. Apwoyo wun viewers. Um, Tam ma megwu ma wuketo, wakwano me acel a ki bot Annette Winnie ma waco ni, It's so nice and teach youth good morals. I'm grateful to listen to. Wapwoyo tutwal. Wapwoyo. Wapwoyo. Atyeko kwo, atyeko kop kanga waco ni greetings to you all my leaders. Thank you. Wapwoyo. Man a ki bot Komakec Geoffrey Agik. Pwoc bot ludito kwaro man pwonyo wan bulu pire tek mada. Komakec Geoffrey Agik ki Juba City. Wapwoyo tutwal Komakec. Pwoyo. Pwoyo tutwal. Man atyeko kop kanga. I think in atye yeko. And I believe ni atyeko kop kanga. You are very right, Professor. The truth is, those missionaries themselves were not Jewish. They brought their own cultures. Man a ki bat Atyeko. Ber tutwal. Yeah. Atyeko bene waco ni, If you study church history, you will find that biblical culture is deeply rooted in African culture. The parables of Jesus were based in our, in our African culture. Wapwoyo tutwal tam ma megi lamego. Thank you. Wapwoyo. Uh, Tyeko bene pud waco ni, thanks Sister Robina. Wapwoyo tutwal. Dwoko mot boti. Thank you. Man a ki bot Oloya Sadamo, watching live from Bentiu Unity State, South Sudan. Wapwoyo tutwal Kaka. Oloya. Wapwoyo. Uh, man a ki bot Ara Ba. Araba. Mm. Yeah, Araba. Okay. In abbreviation. Honor your father and mother, so your days on earth are long. If you follow this teaching, our cultural values would have never been diluted. Pwoc madit, pwony matin, wapwoyo tutwal Raba. Wapwoyo Araba, wapwoyo matek. Man a ki bot Atyeko, Kop Kanga, onyero anyera ci owaco ada obuto ki Ada. Ada obuto ki tol bongo. Thank you. I will add this in my list and will share my Thank you. Meno ber tutwal. Ah, man a ki bot Anywar Robert ma waco ni Anywar Robert live from Mbarara pwoc keken wapwoyo tutwal omego Robert. Wapwoyo matek. Binenwa. Anywar Robert bene waco ni pwoc bot wun weng wadwoko pwoc bote bene. Wapwoyo. Man a ki bot Raba. Araba. Parents are custodians of cultural values. But because parents of recent generations were indoctrinated by other values through civilization, we are lost. We need reawakening. Kom lok eno. Pwoyo matek. Eni, wapwoyo tutwal. Yeah. Yes, Jimmy Carter dong. Man dong in itye dong langwede matar tyen pe balo. Jimmy waco ni, nice seeing you all. I'm very happy for the program of today. Wapwoyo. Yeah. Wapwoyo. Thank you. Jimmy bene waco kany ni, Jimmy Carter dong waco ni, unfortunately, I'm marking and you all and everyone is doing great. Thank you. En dong UPE ba? Nya dok aco nya ko. Nya dok aco nya. Too late. Man aki bot Atiekio, Atieko Kanga. Waco ni, in the Old Testament, the only testament there was Bibles. In every culture, there are good ones that need to be revived. But there are some that, in my opinion, should not be encouraged. Pwoyo tam ma megi lamego. Pwoyo tutwal. Yeah. Wapwoyo. And man bene a ki bot Atiyeko Kop Kanga ma waco ni that's true mommy. Yeah. Haloko. Pwoyo tutwal. Okello Philip waco ni thank you so much though I came late. Pe balo wapwoyo. Amen. Yeah. Nen Dennis Langoya waco ni I'm getting you people live from Lamwo Pala Pala gica tye nining omego? Pala yo biru. Man sorry Robina, man apenyo ni pala ne ngo te. Uma oyuye. Gani pala ni ero ni ko. Nama pud kuman. Thank you. Man kanya tye ko koba kanga waco ni okwe pa pe en ature. Dong en ko myero na otam culture pa pa chuli cang yangi kara akwe. Pa munu kube giketo ature. So the difference en ni lamera kono ya in kong de ya. Yes. Kan Joyce Achiro. Yes, lamera. Wapwoyo. Miss you. Oh, wapwoyo, wapwoyo. Wapwoyo en waco ni wapwoyo wun ducu panels and lapwony pi lok mabeco tutwal. Pwoc keken, pwoc i komi. Pwoc. Wami Soon. Aciya ko kop kanga waco ni okwo en aye ture kom lok eno do. Kuman ko. Sister Joyce waco ni watching from Malta. Oh, yeah. Wow. Oh. That is 40 can, 40 can. Twal mo Okay. Greetings in Malta kono dong. All the Maltese. Eh, Thank you, Eh. Sister Joyce. Wapwoyo tutwal. Man a ki bot Nen Dennis Langoya. I'm very happy to attend such a program and this much with my study. I'm doing library and information science and currently writing about Acholi tradition. Wapwoyo tutwal onen. Thank you. Man onen bene uh, ma waco ni I'm a student of Makerere University. Congratulations to all the people. Thank you. Wapwoyo in tutwal. Wish you well. Sister Joyce Achiro waco ni amoro wun ducu jone. Wapwoyo tye ka missing. Cwalo moro wen moro ben kono. Joyce ka missing wan ka wangi do. Mat- Neno, telo kono be make ngino be kelo gene ni Max ni kono kenyo. Thank you. Man Dennis Langwa pala Kicaci maber. maber. Apwoyo matek meno moc wa. Thank you. Apwoyo mego. Thank you. Yes. Very sad. Yeah. Kanya wacho missing you too my dearest. Yeah. Mami mami wa imijo in. Amiji. Oh, yes. Mami wa imijo in matek tutwal. Yeah. Eh, oh, Thank you. yeah. Oh, fire. Uh, lutua, uh, gin mamit pol kare pe rii dok bene pe omyero ocam cawa dok okato. Uh, an ladit di Ben tyen acung i ka wang war pa omera uh, man uh, Jimmy Carter Odong ma in inongo ni uh, ka ma en tye iye ni bene mitte ni omyero wun wucung kwede i lega pien ingeyo lok mudok me yoto kom pire tek tutwal ci oleg bene pire matek oleg pi family ne dong wan kacel acel atam ni waloko lok ma megwa an abi loro ka man kun awacci tekwaro obedo gin ma nino ducu pe cak wacci gin macon pe cak wacci gin mo ma yang ento man jami mumyero obed kare ducu i kwo ma megi. Amaro bene ni dano moni i comments owaco ni oluto tye mukene ma nongo myero kinen ni kiyubo pien ni ka calo ineno lakodi wer moni ma mami ceng ca mami owaco ne nen ni iyang con kiwero i kome ki dong kit type ruk ma nongo rukke i kare enoni ca okene nongo pe bedo ber tutwal ci atamo ni ka kenyo bene mono tye i kin jami ma nongo koni ka ce waloko lok ka yubo tekwaro mono ka kenyo aye nongo atamo ni bene kiromo donyo iye ci kineno ka kenyo mo eni pe tek ento nongo pe wabolo tekwaro ma megwa ci an amiti me ka dano ego dong ducu dong wawaco lakacel ni wa nen paka onaka wa i ceng adek manyen wamarowu ducu man Tara pa Luo TV. Apwoyo. Apwoyo. No. Tye.